Asian civilization a khanin kan luta PaperMoney ron chu ma khan man lai hunanga khanin benglo ma khanin civilization ho khanin mishing te ho khana mi cheng te ho khanin engtin nge poisa kha an man thin zo na kan nei ve ngai kan ngai to ve thinem khatiang hun lai khanin gold tam tak te kha an mani itte ate khanin a khanin emo an be ka te khan a khanin kholai anga thil lei tur te khanen angkal thin nge ni anga an mani ran vul bong ang te po kha kai chok khanin thil leinan khanin an mang thin nge nia thil dang kha an mang zong ni ta tun tum kan video nga hi chonin kum sang tam tak liam ta khanin kan kir le don ani Pawisa Asian civilization hun lai anga an man thin pakhat na nga chonin barter system tun ma te kha chonin PaperMoney ang te tun lai nga poisa kan ti ang chi te kha engma khala omlo awang khanin mishing mi cheng te khanin ami masa te hau khanin a groupin ang khosa a thil tam tak kha anin thleng kwal mai thina ni dam kho chok tu khanin an ma ni ran vul le rice te anin thlenga an ma ni man ruwa le thomno ang chi te ei tu le ram khati ang chi te kha anin thleng kwal thina mi pani inkara in sum don ton na alo om thin ta a khatiang anga an kalpui thina kha barter system kan ti to kha hun rei tak chung kha mi masa te khanin barter system kha an local pui to a an mani shing nu nga khanin rice ka nei ta nang in sanghai nei ta isanga kha ka dulo ni choni ka kanin dor thelo khatiang ang har sat na om thina wang khanin shing te khanin na ai thazok kha an ngai to chok ta ni chu number 2 nga chuanin commodity money an lo ti ta ni mishing te kha kan lo thang ve jela ma kan lo son ve jela veng chung te ram chung te ting khanin hmasawn na lampan khanin a local ve jela wang khanin mishing te po khanin thil ol samjok thil thazok kha an du ani barter system ringot khanin sumdon na engkim te kha akal thei to lo awang khanin mishing te khanin ami cheng Asian hunanga khatiang man lai hunanga khanin thil hlut na nei kha poisa ayanga khanin mishing te khanin sumdon ton nan khanin an mang chok ta chumi anga chuanin Pawisa kan ti Pawisa masa first real money kan ti ho nga kha chuanin chi te bong te sel tu findia cheng kol kan ti ang tele metal copper gold silver hetiang ho kha mishing te khanin bungrua in thleng to lo khanin emo hemi barter system ai thazok khan ngai to chok ta hemi ho hi first real money kan ti to kha first real money kan ti chu hetiang ang ho kha mishing te khanin poisa aya khanin an mang ta ni mun then khat anga te kha chonin chi te khan a hlu ema an sum don na thil tam tak anga khanin thil leinan ber te khanin chi te khan mang thina te chonin khatiang man lai hunanga khanin ran te kha chu mi jong in an lo nei lo ta bong kan tiang te kel kan tiang te khatiang nei ho khan a en tiranga chon ho sakna tak tak kha a en tirani a mai bak anga khanin sel kan ti tu findiat cheng kol kor kan tiang chi te kha awan mai bak anga khanin a moi a chuwang chuanin lutna alo nei ta ni thil leinan te sum don nan te khanin an lo mang ve le a har san tam tak chu keima ni ho pokhanin kan ngai to thiam ome ran te chi mang khanin ivo lei don ani kha chonin chi te kha a beka iken te pokha lo ngai mei the ni chu mei ba ka nga ran I khai lo vul ta ni rice kha ivo lei don ta khami ang te kha ran te kha ikai cho ve le te kha nga ya khatiang zong anga khanin har san tam tak khami masa te khanin an lo to ve le a tun lai tun ma mi masa te ho khanin poisa aya hetiang ho hi lo mang thin ma sela la thafam kim tok lo ani in ram chung anga khan veng chung anga khan man reng thei khani lawa boi thakna tam tak kha anei awang khanin mishing khanin metal kan ti hi revolution aron om chan ta ni kan mi masa te Asian civilization hunanga khanin revolution aron choka gold te silver ang te kha aron ngai to chok chota ei takhinia thil tam tak ron in change tran na bulron in tran na chu mi masa te ho khanin metal kha an mu choka khovel anga khanin gold te chu an lai cho lai tv ate pokan hunga a piece te khanin a om thina ni amai ro chu ta khanin a boi thlang na ve anga chuanin te hlei thei ani lowa til engkim kha mu mal takanga ruang man na khala om lo wang kan standard value mu mal tak khala nei lo awang khanin gold te chu kan theve ka away ta poimo ema a piece anga om thina wang khanin ari na dik taka te kha sia ta har thina khami poisa aya an man don khanin engkim kha
ari na te a hlut ta nang te kha chu that vek kha angai thina wang khanin boi thak na tam tak alo le ta ti chuan mishing te po khanin ma kan lo so na thil tha zok kha kan lo ngai to chok ve zel ta chumi anga chuanin coins kan lo ngai to chok ta ni hi khovel eng kim ron in change tran na chu lo ni ta gold ta kha api sang ang khan a thina te a thina liana poisa ya mang tur khanin eng kim te that vek angai kan ti to kha ti chuanin coins anon siam ta khanga chuanin sarkar khanin eng kim kha a control than ta ni khatiang gold pi sang ang hau kha ti tui khanin a weight te khamu mal tak khanin sarkar khanin a siama khami a purity kan ti a gold tak zonga te kha sarkar khan eng kim ro mana khami coin sanga khan sarkar khan thunei na pum hlum khan nei ni chu gold coin kan sia ni chuanin a weight zat te a purity te tiang zong kha a inject thina ni chu gold coin anga chuanin a gram zat te a purity te 24 karat 22 karat 18 karat khating si te khanin engkim kha sarkar khanin aziak kai thina ni kha wang khanin ram chung anga khanin har sa na tam tak kha asuki anga ran example anga bong te hei volei don ani chon amanan chir za dang ka khami i gold piece atang khani i gold coin atang khanin i pe mei thei dona na kha te thatle chu thatle ngai lo khanin ari na te kha chu thatle ngai lo khanin khami injiak atang khanin engkim kha kan se theya khanin thil tam tak anga khanin nun phunga kha sum do na te pokha ati ol samani mi pui te khanin gold coin a kha sarkar ji anga khanin kan din na kha kan ngat tran ta ni hemi hian in thil tam tak anga khan tun manu na khan Asian civilization hunanga khanin hmasawn na aron siam saka amero chu har sana tam tak kharon om vele ta ni gold coin te kha luviau ma sela a rui te kha ngai thin ta he tv te pokan hu thin hi handa that te kha aboi thlal in ru sak te kha ol sama chu mei bak nga atam tham han keng tur khanin arit poka aboi thak na chin kha om ve ni chu wang chuanin banking system tun lai kan kalpui ang kan bank ang ni lo do khanin bank khan siam ve ta tun lai nga chuanin poisa PaperMoney ang kan penga kan deposit ta chuan man lai hunanga kha chuanin gold ta kha an deposit thin thung ta ni banking system kharon chok ta a bank an ngai to la gold tam tak khai nei ta ni thil volei tur khanin i gold coin a kha iken chu kha ngaya ti bo palte in ruk sak in sumang te kha ahlom ma gold coin te ro teng pokha ahlu ta kha sang ta kani gold lu je chu rang ka chak lu je chu kan the tho ome in han ngai tu chin la gold tam tak kha ilo nei ta ni amero chu tam tak han ke na kha har sa thina ni chu mi atak chunin eng thil ngei tiang ti chuanin man lai hunanga khanin goldsmith te pokha anlo om ve a mi pui te khanin an gold ta kha goldsmith anga khanin an vo deposit thin ta ni ti chong goldsmith te hau khanin anei tu te hau khanin paper receipt pakha an pe chok thung ta ti chon mi pui te vek khanin gold ta kha thil lei nan te sum don nan te mang to lo khanin khami an gold vo deposit a receipt pakha an mang thin ta an lo mang to jok ta ni ti chong gold ta an du pohan khami receipt mang khanin an gold ta khan vo claim le thei thina khanin thil tam tak anga khanin hmasawn na revolution kha aron siam vele ta thil volei tur khan sum don na vo khoi tur khanin gold tam tak kha ken ngai to lo khanin khami goldsmith i deposit receipt an pe ka che kha i mang to jok ta thilati ol samani khami paper receipt kan tiang te kha chu kan ni te kan ak mai theya en tirnanin gold tam tak kezi tam tak khai lo nei ta ni kezi tam tak nga ken ngai to lo khanin khami ivo deposit to a receipt mang khanin imang zung thei to thileng kem kha ti ol samani chu ti chonin kha tak kha PaperMoney ron cho than dan chu ni ta khovelanga khanin man lai hunanga khanin khami receipt kha PaperMoney ani me an chu lutna anei ti kha kan thethiam to ni kan gold ta kha kan deposit a receipt pa mang khanin gold ta pokha kan vola le theya a receipt pa pokha poisa ya kan mang le theya kha wang khanin PaperMoney anga khan mi pui te khanin kan ring to a kan pom tran ta ni chuanin hemi tu na kan en hawa tangin kan history hian mi zirtir dan anga chuanin sum le pai tu na poisa kan man me ka hi ama hianin poisa lo ni top lo khanin muang chang khanin aron in herrem vele zela he ta bungro in thlena tangin thil hlut na nei suma kan mang chawa gold kan mang le gold piece ang kan mang le a boi thla do wang khan gold coin ron chok le ti chuanin gold coin nu anga khani han ken gold te khateng kha a boi thla na tam tak oma wang khanin receipt mang khanin sum do na te pokha kan kalpui vele a eng tiang po khanin poisa tu na kan man me ka hi lo dang lam ma sela a foundation aron chho dana kha chu angai reng ani khovel po lo om le zel se angai reng don tho ani
hemi hi man lai hunanga pakhan thil alo tluk chiat pok khanin mi pui te kha hemi anga bok hianin gold le silver anga bok hin kan kir le thina ni sarkar kha omlo po ni sela gold le silver kha chonin ama khanin hlutna anei sa ni khati ang zong kha mon history le kan mi masa te khanin asian civilization hunanga thleng pok khanin kumsang tam tak lian ta tang khanin poisa kan lo man thin dan chu ni a tuna paper money ron cho dan chu ni a voini anga chonin digital currency te cryptocurrency te kan nei le to boka khovel hianin hmasawn ve zelani engponi se next video a kan hmule thau don nia